Wi tid i d-ittwalin TQ7, tura kan ad d-iwweḍ yiwen usali d akken Ferḥat Mhenni, aselway n unabaḍ MAK, d akken yettwaḥbes en garde à vue, akken qqaren s tefransist, di la préfecture du 7e arrondissement, i d-izgan di Porte Clichy. Tura d acu n ssebba ur neẓri ara. Ayen ur neẓri d akken yettwaṭṭef 24 swayeɛ ass kamel, d akken ahat wissen sani akka acu ssebba i s-d-fkan, d acu akka nẓer sya ɣer zdat. Annect-agi ahat icudd s ulɣu-nni n tneɣleft n temḥaddit n Lezzayer, d akken i yesbabben i lMAK GPK d akken d tuddsa tarebrabt, neɣ d ayen nniḍen, d acu akka ad nẓer sya ɣer zdat ma d-yeffeɣ usali iṣeḥḥan. Sya ɣer din, ad ken-ǧǧeɣ ad teslem yiwen n wulɣu i d-iceggeɛ Aksel Belabassi, netta d anesɣamu, un conseiller n uselway Ferḥat Mhenni, u chargé de mission, akken i qqaren s tefransist, auprès de MAK GPK. Neɣ anabaḍ MAK, c'est la terminologie exacte, yeɛni. Donc, ilaq ad s-nsel tura i Aksel, neɛreḍ ad s-nsiwel, ur t-id-neṭṭif ara, i wakken ad ɣ-d-yefk ugar n ttfaṣil. Sya ad d-nawi ugar isallen akken i wen-d-nniɣ, yyaw ad s-nsel tura i Aksel Belabassi. Azul fell-awen, zuzret, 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 aṭas, aṭas. Donc, akka tura, aql-i zdat la préfecture de police di le 17e arrondissement, zdat la justice à Porte de Clichy. Aselway atan en garde à vue. Donc, ṭṭfen-t la police, pour l'instant, nnan-aneɣ-d garde à vue 24 heures. Donc, un appel i yakk Iqbayliyen i yellan sur la région parisienne, timlilit ɣef 2 zdat la justice, le 17e. Donc, Porte de Clichy. Porte de Clichy, Iqbayliyen akk ar Porte de Clichy à 14 heures. Aselway atan en garde à vue, dagi ṭṭfen-t la police n Fransa. Akka tura aql-i zdat le commissariat. Donc, d tiɣri Iqbayliyen zuzret s umata, timlilit ɣef 2 zdat la justice Porte de Clichy. Tanemmirt-nwen.